Wenja? Wenja? Akondo? Benenjani? Phila njani? Kuhle kuhle ehlo. Guys, nansi injana uyagowa nje. Ngiyagowa. Yagowa. Sugowa man, sugowa mfethu. Indlu yakho seyigqityiwe sugowa mfethu, sugowa mfethu. Uzolala kwindlu ecomfort. Uzolala kwi-tile, lala phansi kwesilingi. Yeah, awuzifuna ulungisela ubulongo benkomo. Khuleka khona mfethu yabo. Okay. Fish is here cha kwakho. Don't worry. Everything is alright mfethu. As long uphethe ufish ne? Okay. So mfethu. Okay, ikhona into bengithela ku live guys, ngifuna nje ukudlulisa nje. Ingaciso encinci. Zikhona i-groups enginolwazi ngazo because ngiyena fumana sebabana ngifumana i-calls abantu bengixela ke-groups ba kwenzeka bethu imali nento bethu ufish. Zikhona i-groups endizaziyo ke ezi-2. Ndiye ndabona ingathi ikhona i-confusion eyenzekileyo. Enye i-group iseKapa nolwazi ngayo. Bafuna ba-organize befuna ukubona unja eKapa, so bazama ukwenza like event including nabanye. Ikhona ke nenye enziwe ngubhuti nkosomzibavu igroup kodwa yona kuthiwa ke nayo izokwenza into like event yenzela unja. Andiyazi uba kuzokwenzeka ntoni ke phaa kulaa event, andiyazi, andinalwazi. So bendifuna ucakisa loo nto ningabi confused. Ziigroup endizaziyo zimbini, ezinye ke andizazi. Ndiye ndafumanisa abantu bathi kwiigroup ezininzi ezibafuna imali. So bendifuna ucakisa loo nto guys, andifuni nibe ngamaxhoba ngegama lam, uyayibona. So kulena ke igroup eseKapa uchairperson wangu lo sesenimbonayo, ndingathi ke ndixhumane naye. Kulena ke yaseMthatha igroup, ndingaxhumana naye.